своим отсутствием вхождения в литературу. Мне показалось, что все главные события литературной жизни происходят в Санкт-Петербурге. Поэтому весной 1915 года Есенин переезжает в Санкт-Петербург. Jeseninu se jednostavno život, stvaralački život u Moskvi nije dopao, smatrao je da to nije u redu i mislio je da je najbolji život za jednog umjetnika, za književnika, posebno u Sankt Peterburgu ili kako ga Rusi zovu Pitjeru, i on je 1915. godine preselio u Sankt Peterburg. В Санкт-Петербурге Сергей Есенин посетил Александра Блока. Он не застал Блока дома и оставил ему записку и свои стихи, завязанные в деревенский платок. Записка сохранилась с пометкой Блока. Стихи свежие, чистые, голосистые. U Sankt Petersburgu je Sergej Jesenin otišao u posjetu Aleksandru Bloku, to je jedan također od čuvenih, izuzetnih ruskih književnika. Kada je došao pre njegova vrata, Blok nije bio kući i Puškin mu je ostavio jedno pismo i svoje stihove zavezano u maramu, što žene seljanke nose. I taj zapis je sačuvan i do dan danas, u kome je Blok napisao da su stihovi svježi, čisti i pjevljivi.